Maya poros labot Kapampangan. Kamusta na nga? Kana mapulot metong na hindi ka rin kaya katamong tegalugan. Ating kung nga duwambayo, dapat din aliwa, nasa may pasibaywan la. Okay? Pag-umpisa tani, yung muna, kaway. Yung kaway, itang kakawayan yan, ang kaway, makanyan, o kaya makanyan. Yung ano yun ang Kapampangan nita, pepe. Pepe may ana. Yung maralas ko naman daramdaman kayo ni manlagkit ara, huling metas yung humidity kayo ni yung manlagkit galugan niya. Mas mano yun ang Kapampangan, either gigitata, ipapawas, mapekat, pepekat kabalatara yan yung manlagkit galugan niya. Okay, di nga man ang kung tutuki, di nga may nasa tanaman la, gule, prutas, panitabong daramdaman, saging aran saging Tagalog yun, sagin yung Kapampangan. Papaya, Tagalog yun, kapaya yung Kapampangan Bayabas, Tagalog yung bayabas, biyabas yung Kapampangan. Duhat, Tagalog yung duhat, duwat yung Kapampangan. Langka, yung langka, Tagalog yun, yangka yung Kapampangan. Okay? Gabi, Tagalog yun, gandus yung Kapampangan. Kalamansi, Tagalog yung kalamansi, kalamunding yung kaya katamo. Atis, Tagalog yung atis, anatis yung Kapampangan. Ampalaya, Tagalog yun, apalya yung Kapampangan. Talong, Tagalog yun, balasenas yung Kapampangan. Okay, dito na pa mo, at bigit na pa si Bayo kayong kano mapulot na dua. Salamat. Sana kayo sasawang susuporta rin kaya katamang Tegalugan sila sa rin. Panayong Alben, i-share tala ka rin aliwang aguman Kapampangan, i-share tala ka rin kayong timeline. Banting ko pa yung nikalat siya, kaya katamang kapag masabalan kayong Kapampangan. Gani pa mo Kenny, panay kong sasabyan, di pa nga Pampangan tamo, di kaya katamong anak, Kapampanganan tala. Di kaya katamong nga po, Kapampanganan tala. Pag maragul tayo, kaya katamong amano, at luguran tayo, kaya kong amano. Kaya katamong amano. Ang gana pa mo Kenny, dakala salamat.